mechanical keyboard dari Fantech, yaitu MaxFit 61. Nah, di sini gue beli barang bekas, yaitu keyboard mechanical 60% dari MaxFit 61 produk Fantech, yaitu harganya 350.000 guys, dan untuk harga barunya itu kisaran 500 sampai 600.000. Nah, di sini ada penampakan keyboardnya guys. Ini dari dusnya ya. Nih 60% nih tampaknya begini doang nih guys. 60%. Nah, ini cocok untuk bermain game yang FPS sih, kayak Valorant, CS:GO dan lain-lain. Dan di sini menggunakan blue switch. Nah guys ya, blue switch nih yang di dalamnya nih yang bunyi tertak jedung. Dan di sini ada hot swivel switch dan kedua ada detachable type C. Jadi ini menggunakan type C ya guys ya untuk mencolok keyboardnya ini gini. Dan terakhir di sini ada RGB lighting. Dan di sini ada silver MaxFit 61 RGB mechanical keyboard. Oke, di sini dusnya ada beginilah penampakannya. Ya, di belakangnya juga begini. Belakangnya begini guys. Nah, beginilah kardusnya. Barang bekas guys. Dan mungkin kalau barunya lebih cakep sih. Langsung aja kali kita buka ya. Buka dan wah. Oh, cukup rapi ya. Tadi saya sih COD sih udah saya buka sih guys. Saya testing di sono dengan mas-masnya dan worth it sih. Semuanya normal. Semoga aja saya pakai sampai rumah normal. Wah, apa ini? Ada dolar ini. Kita buka dulu guys. Waduh, sorry, ini tangan satu jadi susah guys ya, maaf ya guys ya. Kita buang dulu. Dan ini dia keyboardnya, dan untuk keyboardnya beginilah. Keyboard taruh dulu, di dalamnya ada apa? Di sini ada $1. Taruh dulu, di dalamnya juga ada lagi, apakah ini? Nah ya, di dalamnya ada ini guys. Ada apa sih namanya ini, buat nyantolin atau ganti switch si keyboard ini guys. Dalamnya kosong ya, udah nggak ada lagi. Ini dalamnya nih Fantech MaxFit 61. Oke. Guys, mungkin kita nggak butuh kardusnya, kita taruh lagi guys kardusnya. Maaf berantakan. Oke, lanjut aja guys. Untuk yang pertama kita langsung review keyboardnya sih. Ini keyboardnya sih ya, oh ya sebelumnya nih switchnya udah ada yang diganti sih. Ini menggunakan switch yang warna hitam nih, kalau yang WASD nanti saya bongkar deh. Untuk suara switch birunya ini nih seperti G. Nah denger ya, cik. Kalau ini enggak tuh, enak, suaranya lebih empuk. Untuk type C nya, nah ini guys, type C nya colokin di sini. Aduh, rada ngeblur ya. Nah sini type C nya. Dan untuk penampakannya begini guys, di sini ada Fantech MaxFit 61. Belakangnya ini Fantech MaxFit 61 RGB mechanical keyboard. Nah dia DPN nya, nomor serial numbernya sini. Untuk kadaluarsanya untuk apa sih namanya, garansinya guys, garansinya saya kurang tahu ini maksudnya apa. 24/11/21 mungkin garansinya itu sampai 2 tahun kali ya, berarti udah lewat ya 2022 ya. Beginilah guys penampakan keyboard secondnya guys, ya rada berdebu sih. Coba kita testing langsung guys, semoga saja dia bisa menyala ya. Kita colok dulu. Tadi sebenarnya pelengkapannya dapat type C nya ini guys, cuman saya udah prepare sih, langsung colok ke sono sih biar enak aja gitu guys. Dan nah di sini ada RGB nya begini ya. Mungkin bagi kalian yang suka RGB bisa mampir, bisa lihat-lihat, cek MaxFit 61 guys, siapa tahu ya berminat lah untuk harga segitu. Coba untuk ganti itunya guys, ganti warnanya itu bisa pencet VN plus M. Nah di sini ada mode-modenya, ada warna merah, nanti dia bisa
berubah-ubah. Kalau ini kalau nggak salah merah doang sih. Ini merah doang, kita ubah lagi. Nah, ini jadi begini. Lalu kalau ini dipencet 1 dia nyala. Lagi guys. Nah, oke. Untuk lanjut berikutnya. Nah, kalau ini ke samping dia guys ya. Gitu guys. Selanjutnya, nah ini dia ke atas ke bawah ya. Nah gitu guys, atas bawah ke tengah pokoknya, tanda plus. Selanjutnya apalagi, nah ini adalah kayak musik gitu sih. Nah, tuh, dum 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 dum. Dan untuk selanjutnya ini ada ya begini nih. Rada luas begitu. Nah ini menyebar nih guys, satu tombol langsung menyebar semuanya. Asik. Berikutnya udah sih, berapa tuh ya, gua nggak ngitung sih, kira-kira ada 5 kali ya, 5 lebih kali ya. Nah begitulah, coba kita testing langsung bongkar ya. Aduh, kita bongkar dulu, kita ambil yang ini guys. Ini ada switch yang udah diganti sih, sisanya mungkin ini yang sudah bagus kali ya, maksudnya masih bagus cuman diganti sama owner sebelumnya. Dan untuk lepasnya kita pakai ini dulu, coba kita pakai yang F. Kalau nggak salah F itu masih biru ya, F masih biru guys. Nah ini dia, ini switch warna birunya guys. D kalau nggak salah diganti ya, dia diganti. D diganti, jadi hitam ya guys. D-nya udah diganti jadi hitam. Kalau dari MaxFit-nya sendiri sih biru sih, seperti ini sih, seperti ini. Aduh kok blur ya. Ini dia. Oke guys, mungkin itu aja sih review MaxFit kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.